Yuav rov qab muab uas nqe thib plaub no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog na. Nqe thib plaub ces yog ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ na yom. Ces nws yuav muaj yim nqe me me nyob rau hauv no na, yim nqe me me nyob rau hauv no. Xws li nqe thib ib no ces pom qhov tseeb. Pom qhov tseeb no ces yog pom li cas? Pom qhov tseeb no ces yus yuav tsum pom hais tias kev txom nyem siab yog dab tsi, yam ua rau yus txom nyem siab yog dab tsi, txoj hau kev kaw txoj kev txom nyem siab yog ua li cas, txoj kev ua raws daws txoj kev txom nyem siab yuav ua li cas na. Thiab tsis tas li xwb, yus yuav tsum pom tau hais tias txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no yog muaj tshwm sim lawm ces txhua tsav txhua yam yuav txawj qub, yuav txawj puas mus raws lub caij nyoog, yuav tsis muaj ib yam twg nyob ruaj khov li qub tag ib txhiab ib txhis nrog leej twg. Qhov no ne yog qhov tias pom qhov tseeb. Ho nqe thib ob, xav qhov yog. Xav qhov yog ces xav li cas? Yus yuav tsum xav rau qhov zoo xwb, yus tsis txhob xav mus rau qhov phem li. Txawm hais tias muaj qee leej qee tus tau ua qhov phem qhov tsis zoo rau yus dhau los lawm los yus tsis txhob pauj kev ntsim siab rov qab rau tus ntawd, yus yuav tsum zam txim rau tus ntawd. Qhov no ces yog qhov hais tias xav qhov yog na. Nqe thib peb, hais lus zoo. Hais lus zoo kuv twb tham dhau los lawm. Hais lus zoo ces muaj dab tsi? Tsis txhob hais lo lus dag, tsis txhob hais lo lus txwv kom lwm tus sib tawg, tsis txhob hais lo lus phem, tsis txhob hais lo lus tso ya. Qhov no ces yog qhov hais tias hais lus zoo na. Plaub, ua zoo. Ua zoo muaj dab tsi? Ua zoo ces tsis txhob tua tsiaj, txhob tub sab, txhob ntxeev siab rau yus tus txij nkawm, txhob quab yuam luag poj, txhob quab yuam luag ntxhais. Qhov no ces yog hais tias ua zoo na. Nqe thib tsib, khwv noj khwv haus yam ncaj ncees. Khwv noj khwv haus yam ncaj ncees muaj dab tsi? Txhob muag neeg, txhob muag dej muag cawv, txhob muag yeeb muag tshuaj, txhob muag yam uas muaj yees, txhob muag tshuaj txhaum, txhob muag tshuaj kuab lom, tsis txhob muag tsiaj rau luag coj mus tua noj, tsis txhob muag riam phom rau luag coj mus tua lwm tus, los yog txhob muag riam phom rau luag coj mus ua rog. Qhov no ces hais tias yuav tsum khwv noj khwv haus yam ncaj ncees na. Nqe thib rau, ua yog tas li. Ua yog tas li ces yuav tsum txoj kev phem kev tsis zoo qhov twg yus tau ua dhau los yav tag los lawm ces yuav tsum muab tshem tawm, yus tsis txhob ua ib zaug ntxiv li lawm. Yus yuav tsum tig los mus ua raws li qhov zoo tham dhau los ntawd nkaus xwb. Ces qhov no ces yog qhov hais tias ua zoo tas li na. Nqe thib xya, nco qab tus kheej tas li na. Nco qab tus kheej, txawm hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi nkag los rau yus zoo li cas los xij peem, yuav tsum nco qab yus tus kheej tas li. Yuav tsum uas tsis txhob ua raws qhov uas cov teeb meem nkag los rau yus ntawd, yuav ua tawm tsam cov teeb meem nkag los rau yus ntawd. Ces qhov no yog qhov hais tias nco qab tus kheej tas li na. Nqe thib yim, tso txoj kev xav rau tib qho xwb. Yuav tsum muab yus txoj kev xav nrog nraim yus tus kheej xwb. Txawm hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi nkag los rau yus los yus tsis txhob muab yus txoj kev xav ntawd coj mus ua raws cov teeb meem nkag los rau yus tus kheej. Muab coj los xav rau yus tus kheej nkaus xwb. Yus tsis txhob muab xav rau ub rau no, xav raws tej teeb meem ntawd. Qhov no ces yog qhov tias tso txoj kev xav rau tib qho xwb na. Yog thaum peb ua tau yim nqe no lawm ces peb txoj kev txom nyem siab yuav tsawg zog tuaj thiab yuav tua tau peb txoj kev txom nyem siab tawm ntawm peb mus. Qhov no yuav tsum yog peb ua tas li, peb siv tas li, peb siv txhua hnub siv txhua lub sij hawm na, thiaj ua tau thiab thiaj daws tau peb txoj kev txom nyem siab tawm ntawm peb tus kheej mus. Qhov no ces yog qhov peb yuav tau ua tas li na.